My country people, how una dey do? As this matter don take reach like this, abeg, ma dey ask una how una dey follow do, because this one, e don dey heavy small small. Person wey go wan lift am fit break neck o. Ah, person wey go wan lift am fit break neck, because this one wey Olori Mariam follow do like this, e don too much. Make I tell you the truth, e don too much, because she don finally get the mind wey she go confront Kabiyesi papa. Can you imagine? Olori, Kabiyesi wife, go confront im father confidently. E go dey ask am question wey, ah, even Kabiyesi no fit ask im father. My country people, as I don tell una say na correct gist I dey follow bring on top this channel. So if you never subscribe, hit the subscribe button. If you don subscribe, thank you. If na returning subscriber you be, thank you. But make we take digest this very tori together. Make we digest this very tori, make we hear am as e take dey happen. So news wey don dey reach us like this, Olori Mariam don finally get the mind wey she go confront Kabiyesi papa. She go ask am say why im dey always take Olori Naomi side. What is the offer? Na so she ask the question, end am, what is the offer? So from wetin she understand and she come believe, e come be say Kabiyesi papa dey take money from Olori Naomi hand, because na wetin she dey try make she interpret be that. On top wetin she dey try make she talk so, Kabiyesi papa no come happy about the whole thing, because how you go dey tell am say what is the offer? So him no even get right to defend the house, na money him dey after. But if you wan ask me o, which money that man dey find? Which money Kabiyesi papa go dey find wey him go dey follow collect bribe on top him son wife hand? How that one take? Wait, if person hear am, how the person go even reason am? Eh? But finally, she don get mind make she go confront her husband papa. Can you imagine? Na who she decide this time around say she go go confront be that. And as she go confront am, the man no like am. And the last time, two elders bin come out say she and Olori Ronke dey use money bribe them. So for every council meeting, make they dey take their side. And once they no take their side on top how the matter take turn out, they decide say make they take the side of the truth. Na so they go just dey attack them. No be small gbas gbos na im go dey happen instantly. So as e come be like so, e come be as if wetin Olori Mariam want, na only she na im she come sabi like this, because she come feel say Kabiyesi father no fit naturally like Olori Naomi, abi she no fit just like her for her ways of life, how she dey take do her own things, how she dey conduct herself. She just feel say na money that one dey carry give Kabiyesi papa wey the man dey take her side. So na the same money na she carry go give the women of Ile-Ife wey dey come say make they set her free. Abi na the same money na she carry go give the elders, na im they bin come, the prominent men, every other person at all wey don dey for palace, wey don dey talk say make they set her free, including Kabiyesi brother and his sister. So na money she take dey use on top them. And how much money she dey give these people wey they never see for this life before? Because remember say Kabiyesi na him be the center man for them. Anything wey they need, they go tell am, him go provide for them. So which money the Olori Naomi come dey give them wey e dey satisfying, wey they dey follow her up and down? So as e come be like this, we dey wait make we hear, because this one wey Olori Mariam come get mind do like this, e no just good at all. Normally we know say she no be better person, no be better person she be. But on top this one wey she come do, e just come prove how much home training she no get. Ma just talk am. How much home training she no follow get? Because why you go confront the papa to your husband, you go dey ask am say why him dey always support Olori Naomi, why him dey always support her, for how much? How much you wan give that man wey he never see before? How much you wan give am wey e go solve him problems, e go solve every single issue wey him get for this life? This one wey she do like this, my country people, I no lie give una, e don too much.